Ühine aktiivgrupiga www.tallinn.ee / noortevolikogu. Kas sa tsirkusega tegeled? Jaa. Mina ka. Lähme. Lähme. Muide, värav on kinni. Ronime üle Hesburgeri katuse. Mis saame? Lihtne. Oled sa kiidnud, et ma olen kõiges kohas? Vist küll. Jep. Ma tean, kus need uksed käivad. Tundub, et sinna arvutus on mingid tähtsad asjad. Kõla vaata, ma olen nagu seal Frozeni filmist. Elsa või? Ma ei tea, ma ei ole näinud seda. Siin on mingid huvitavad asjad. Kõla, ma olen vaata, ma ei ole ka. Oota siis siin. Nii, mis meil leidub? Korteri ühistud, õpilasfirmad, huvita, mis business siin on. Ühistransport, aga saaks päris hea, tahaks küll öösele koju saada. TTÜ, tematika ja kurajad, oleks pidanud saama küll nendele tasuta kursustele. Tasuta kooli toit. Pole paha. Graffiti uksed. Mille asjad on graffiti uksed? Kule, oota, mis ma leidsin.
Vaata, nad tegid... Graffiti käs ukse peale ühistruksmine. See on komposter, jah. Tule kõrra siia. Noh, mis on? Vaata, nad tunduvad ikka päris asjalikud. Jah. Kuule peaks ka noorte valikuga kandideerima. Ja vaata, mingi asja nagu speech patch. Et linna valikogu istungitel käia. Ja linna volikogu simulatsioon, mida see toimub seast augustis, et peaks ma suveplaneid üle vaatama. Kindlasti, jah. Kõlab päris huvitavalt. Vaata, mis see on. Teine mai sünnipäev. Linnateatris. Lähme ka, lähme crashime. Ma olen kindel, et neil on süüa. Juhu, jah. Tõi. Lähme.